بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah gurubor tamam murobbi ólor duar añí aram así. Aró zedún gurubor mazé añár boyan foóñsir, añí gunagar Allah dua gorór, onora beggúnor duar añí aram así. Allah onora beggúnore óite tamam imandar ókkolore aram rakíbolla hás gorí dua gorír. Yar fore zaiyóre aziya onorar samne eggúa ayat telawot goijjí. Ze ayatto 2 fara 14 cístar ayat. Toi ayatto telawot gorónor moksód óilde aziya onorar samne adabe mubacaratoré boyan gorón. Adabe mubacarat mani nizor bou de zamai loiyóre taallukat gorónor torika, sóhi torika ki? Bou zamai loiyóre taallukat gorónor sóhi torika ki? E mutallek uggúa kitab asé, kitabor nam óilde Adabe Mubacarat. Onorar samne aziya e kitabottún beci dorkari añárálla bóliyóre, éilla kissú hotá onorar samne boyan goríbolla bóliyóre házir óiyi. Hér bútore foila cúrur mazé zaiyóre Allah tabarak wa taala 21 fara 5 cístar mazé formaiye, ومن آياته خلق لكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah hoódde, ومن آياته خلق لكم أزواجا. Allah hoódde Allar kudurotor bútore, Allar nicánor bútore ekkán nicán hoódde yián, خلق لكم أزواجا. Allah tuáñráre zur zur goríyore banaiyé. Maiyafualla morotfua, morotfualla maiyafua, éilla zur zur goríyore banaiyé. Kiyólla banaiyé dé? لتسكنوا إليها. Allah hoódde sukunot hásil goríbolla. Maiyafuar hañsé morotfua gilé, morotfuar hañsé maiyafua gilé, duníya miliyóre zorurot fura goré dé óile itminan hásil ó, rahat, aram hásil ó, háwahec fura ó, e yiánoré fura goríbolla bóli Allah hoódde añí tuáñráre zur zur banaiyí. وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah hoódde añí tuáñrár dormiyanor modde muhábbot edde rahámotoré foida gorí di. Yáni bou edde maiyafua, bou edde cóhar, cóhar edde bouwor dormiyanor modde Allaye muhábbotoré ki gorí diyé? Foida gorí diyé hoódde. Rahámotoré foida gorí diyé. Hé sebbá maiyafua uggúa maa-baf sára, bái-bóin sára, morot uggúar fúañttun háillaga bidecór mazé tákit fare. Kiyá? Allah muhábbot foida gorí diyé dé. Toi e tóile óra háttun e maiyafua edde morotfua joma ówa ziyán torika asé, yiánore Islam dórmor mazé nekáh bóli hoó. Nekáh duara maiyafua morotfua ezzon ezzon joma óit fare. Ottót ene de hotá yá, ziyán Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor ahám ekkán torikar bútore, ziyán sunnotor bútore, sunnot mane torika. Kintu nekáh gorón yián óilde zenáttu basi no farim de duri yakin óiye de óile, zenát baiyé zaiyum buli añí biya no goille endilla yakin óiye de óile, etunor modde biya gorí felon yián óilde wajib. Etolla nekáh duara manúic ókkol maiyafua morotfua loi, morotfua maiyafua loiyóre zorurot fura goríyore kolbore cánti gorit fare, zenáttu basit fare. Toi yar fore zaiyóre suk zena, han zena, kolb zenáttu basit fare. Kiyólla bóliyóre Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor hádisor modde asé, Muslim giyar modde, Mishkat Shorif Sanir modde, النكاح نصف الإيمان, nekáh óilde imanor eddók. Alhamdulillah. Nekáh goille iman dui borat gorí ek borat fura ói zaibo, kamel fura, fura ói zaibo hoódde. Dóro, iman kamel óite 100, iman kamelor doroja óilde 100, 100 borator modde 50 borat iman kamel ói zaibo goi, tuñí biya goijjó de óile. Kiyá? Nekár dara, biyár dara manúic bodkarittú, háram hámottún basit fare. Sáñte sáñte nekár dara maincór gaar mazé sehet, zehen sukunot ó, yárfore zaiyóre ezzon ezzon loiyóre muhábbot foida ówar ekkán rasta ó. Ezzon ezzonottú muktalif kisím loiyóre maiyafuaye morotfuattú, morotfuaye maiyafuattú ki gorit fare? Faida hásil gorit fare. Ei hísafe neká zeén niki asé yían imanor eddók en hoiyé. Yíanolla bóli añár báiyaindór bútore ze báiyainde biyárottú óiba adi aijjó biyá no goró, onora taratarittú taratari ki gorí félo? Biyá gorí félo, zene suk zena, asól zena, hanor zena, kolbor zenattú basi faro fán. Allah añára beggúnore toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Tarfore zaiyóre, zettót mazé maiyafua morotfua tará duní zon ekkánor mazé joma ó, ek rumor mazé joma ó, hás goríyóre morotfuattú bicí jozba barí zagói. Morotfuattú jozba baríyóre, cáhwot baríyóre, nizor górwala loiyóre zorurot fura gorá za. Baáz ottót mazé hode sobor gorí no fa, sobor no goríyóre nizor górwali háiz óiye dé óile, otfai no zataya, hé ottót mazé yó górwali loi zorurot fura gorá maiyafuaindólla kúb toklif ó, yar baade yó ki hode háiz óiye dé óile yó manúic ókkole nizor górwali loi ki fura goré, zorurot fura goré, zorurot fura goré. Etor gorér ká, maiyafuaye gorér, morotfuaye gorér ká, maiyafua de morotfuattú e hotágan zana nái de, háiz óiye dé októr mazé maiyafua loi zorurot fura goré dé óile, híyan háram, híyan nazayes, híyan zana nái. Híyanolla bóli morotfuaye mojbur goré dé óile, maiyafua híyanor mazé toiyar ói zagói. Hétolla Islam dormor mazé háizor obostár mazé zorurot fura gorón, yián óilde Kuranor sáf lofzó loiyóre Allah tabarak wa taala háram karar diyé. Ziyán 2 fara 14 fistá mazé Allah formaiyé dé, فاعتزلوا النساء في المحيض، واعتزلوا النساء في المحيض. Allah hoóde tuáñra maiyafuaindóttu alok táko. Háizor obostár mazé alok táko mani maiyafuain loiyóre zorurot fura no goijjó. Zorurot fura gorá yián háizor obostár mazé ki nái? Jayes nái, yián háram. E hotágan añáráttu zanon foribó, zaniyóre háizor obostár mazé zorurot fura no gorá foribó. 2 lombor mazé zaiyóre elmor tibor mazé asé dé, dhaktori lainor mazé asé dé, hóde Kuran Pakor mazé Allah tabarak wa taala ze niki háizor obostár mazé zorurot fura no goríbolla hoiyé, hóde yián yiánolla hoiyé diya, hóde háizor zeggúa niki hún bair ó, hún híba hóde ek kisimor zohirila madda táke. Zohirila mani íba mani bic miya yá táke niriya. Zohór hoó de Arobi mazé bicóre. Hon yar mazé zohór táke. Hétolla zohór mani bic táke. Hétolla íba zodi ki hoó de gaar bútore táki zargói de óile, maiyafuar gaar bútore ze tunór niyala foré, tunór niyali no faré de óile, tuñí zodi zorurot fura goríyore, tuáñr morotfuar córom zagare, maiyafuar córom zagar mazé dahél gorí diyóre, dóla diyóre, zodi tuñí zodi maiyafua íbar hún íbare bon gorí felaiyó de óile, hún íba ulda maribó. Ulda zargói de óile maiyafua íbar gaar bútore hún íba táki zargói de óile, étunor mazé maiyafua íba laelac, laelac mani ze biyaramor daba nái, endilla biyaramor mazé fori zabogói. Hotá faine diya. Sáte sáte hoó de okto íbar mazé zorurot fura goré de óile, endilla morotfua yó endilla biyaramor mazé fori zaibói de, ze biyaramor ki nái, dabai nái, hótornak biyaram. Otfai no zataya. Ei hísabe hás goríyore háizor obostár mazé zorurot fura gorón, yián óilde háram, yián óilde nazayes. Sáte sáte hé ottór mazé zorurot fura goríle maiyafualla toklif ó, sáte sáte hé ottór mazé zorurot fura goríle ere hún hín, en hodún hín, ziínor mazé bic táke, bic táke mani ziín hóraf hún, hóraf hún hín de maiyafuar gattú niyali zagói foré, gaar mazé niyali no faré de óile tuñí zorurot fura gorónor dara. Etore maiyafua yó addá biyaram foribó, hé hún hín modó fuk táke, fuk hín zodi tuáñr córom zagar, morotfuar córom zagar fulbái zodi, fesarabor fulbái bútore nikka gorér goi de óile, morotfua yó addá biyaram foribó. Tojurubar dara hoó de endilla ehón ehón bicí bicí biyaram ókkol, ehón ehón manúic ókkolottu fa zar. Kiyá? Ei endilla háizor obostár mazé zorurot fura goijjé de yíanolla. Otfai no diya hoó de ítalla bóliyore, hás gorí musolman báiyain ókkolore hoó zadde, keda ibá lekédde eriya, hoó de tuáñra kiyóttu baso, górwala loiyóre háizor obostár mazé zorurot fura goráttu baso. Allah tabarak wa taala aññí onoráre háizor obostár mazé zorurot fura goráttu basi faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ar ze niki añára ar no buzíyore yar age endilla gorí félaiye de asé, górwala ókkol loiyóre háizor obostár mazé zorurot fura gorí félaiye de asé, añára Allattú ki gorí maf sai, samne endilla no goríyum, Allah ziín goijjé añára gunore maf gorí do. Sáte sáte fari de óile, kitabor mazé aiccé de hádisor mazé, kessú thiañ sódka gorí felon, kaffara di felon. Allah no goitté óile endilla ekkán ham ki gorí félaiyi, gorí félaiyi, híyanor mazé nisfo dinar ada goron. Nisfo dinar óile ehóno zobanar mazé ki hoó de bout thiañ aibó, te yar bade zeddúr fare eddúr ki gorí félaiyi, endilla zodi gorá giyé de óile, híyanor mazé añára thiañ ókkol, endilla forinna manúic ókkolore, endilla gorib guruba ókkolore ki gorí felaiyum, añára etim ókkolore sódka gorí felaiyum. Samne zaiyóre añára hás gorí samne lla toba gorí felaiyum de, háizor obostár mazé añára górwala loiyóre zorurot fura no goijjum. Fore zaiyóre 4 lombor hotá óilde, halote háizor obostár mazé, maiyafuaindor gusolor obostár mazé zeilla niki zorurot fura gorón háram, héndilla nizor bou loiyóre fehánar zagattún zorurot fura gorón yiáno háram. Nizor górwali loiyóre háizor obostár mazé zorurot fura gorón zeilla háram, fisór rastátu zorurot fura gorón yiáno háram. Ehón hon Yuhud Nasara ókkole fisór rastátu zorurot fura gorá gorér, nauzubillah, gal báiye zorurot fura gorér. Kiyá? Hítara tó, hítara la din, la mazhab, hítara tó honó din nái, dórmo nái. Hítara tó cáhawot hoó de ín nafake de fak nái. Ítalla bóli ítara maiyafuaye morotfuar córom zaga suñer, morotfuaye nauzubillah maiyafuar córom zaga suñer. Ín ítarar dórmor mazé farer. Kiyá? Ítarar dórmor mazé cáhawot nafak noó, yíanolla ítarattú fake de nafak nái. Islam dórmor mazé zorurot fura goríbolla Allaye zaga goijjé de añárálla maiyafuaindor cámne zaga. Ziyánore Allah tabarak wa taala 2 fara 12 fisthár mazé formaiyé, "Nisaukum harsul lakum", Allah hoó de tuáñrar maiyafuain, tuáñrar bouain, tuáñrar kéti. "Fa'tu harsakum", tuáñra tuáñrar kétir mazé zo. "Wa qaddimu li anfusikum", kintu sámnettú zorurot fura goijjó, fisóttu noó. Kéti zaga honnán? Sámner gán. Sámnettú zorurot fura goillé gula dóribo de, fisóttu zorurot fura goré de óile gula no dóribo, en hoó de. Ettolla huzur hulasa, háizor obostár mazé zeilla zorurot fura gorón háram, endilla maiyafuaindor fisór rastátu zorurot fura gorón yiáno háram. Hás gorí huzure pak sallallahu alaihi wasallame sarahatan mana goijjé ham yíanottún. Hozorot Huzaima bin Sabit radiyallahu taala anhu lamba hádis, e hádisor mazé aiccé, huzure pak sallallahu alaihi wasallame maiyafuaindor fisór rastáttun jema zorurot fura no goitté hoiyé. Yar bade hádisor mazé aiccé de Mishkat Shorif Sanim hádis ibá asé, hoó de ze honó ki maiyafuaindor fisór rastáttun zorurot fura goijjé de, en óile maiyafua íbare, morotfua íbare Allaye rahámotor nozore no saibó, izzotor nozore no saibó, en hoó de. Ze morotfuaye górwalir fisór rastáre zorurot fura goríbo, hé maiya morotfua íbare Allaye rahámotor nozore no saibó, bála nozore no saibó, en hoó de. Ar hádisor mazé aiccé, Abu Dawud Shorif mazé hádis ibá, ze maiyafuain, ze morotfuainde nizor górwalir loiyóre fisór rastátu zorurot fura goríbo, híbar uore Allar laánot gorá giyé. Híbare Allah, híbar uore Allar fottu ki gorá giyé? Laánot gorá giyé. Mani laánot gorá giyé mani manúic íba Allar rahámottú dure, Allar bála nozorottú manúic íba dure, en hoó de. Hé hísabe hás gorí Allah tabarak wa taala aññí de onoráre górwali ókkolore fisór rastátu zorurot fura gorá, ziyán Yuhud Nasara ókkolor sefat, boddin ókkolor sefat, híin añára ektiyar goríyore nizor górwali ókkolore fisór rastátu zorurot fura no goijjum, yián najayez, yián háram. 2 lombor mazé Allar rastattún, Allar rahámottú añára dure zaiyum boi. 3 lombor mazé zaiyóre añára Allar nozor mazé laánotgar bonda boni zaiyum boi. Yíanolla. Sáte sáte maiyafuainde yó nizor górwali ókkolore, cóhor ókkolore fisór rastátu zorurot fura goríbolla mouka no diyum. Imam Gazali rahmatullahi alaihi íbar kitab Ihyaul Ulumor mazé leikké de, hoó de nizor górwali ókkol loiyóre fisóttu zorurot fura goré de óile, hoó de yián najayez, yián háram. Háizor obostár mazé zorurot fura goré de endilla háram, hoó de híyattún aró bicí háram honnán? Fisór rastátu zorurot fura gorón yián. Hoó de kiyá? Hoó de fisór rastátu zorurot fura gorár mazé maiyafualla hámica bicí tokolif ó. Fisór rastátu zorurot fura gorár mazé maiyafuaindolla bóle bicí ki ó, tokolif ó, en hoó de. Ettolla añárar maa boinainde, zin añárar báiyaindor bútore jahel zamai ókkol faiyé, jahel Ki hoó de, Yuhud Nasara ólor sefar loi solodde zamai ókkol faiyé, étore zamair neká ma tákibálla, zamair dil man hala nogoríbálla, mojbur óiyoré fisór rastáttu zorurot fura goríbálla ejazot dedde óileyo, kintu maiyafuaindólla bóle bicí tokolif. Ei hísabe hás goríyoré Allah tabarak wa taala aññí edde onoráre nizor górwali ókkol loiyóre córiyot mutabek zorurot fura gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Sáñte sáñte kitabor mazé yiáno lekédde, adabe mubacarator mazé, iín aibor hotá asé, toh córiyotor masala hísabe hoó foredde yá. Éilla be zorurot fura goré dé óile, fisór rastattún morotfuainde zorurot fura goré dé óile, maiyafuain loiyóre, maiyafuaindor fisór rasta kuthá mela ói zagói. Maiyafuaindor fisór rasta ki ói zagói? Kuthá mela ói zagói. Kuthá mela ói gile maiyafua íbaye ki hoó de, fehénare bon gorí rakí no faribó. Gúm gorí baáre zani aibó, goza goza baáre zani aibó, goza goza baáre zani aibó. Añárar decór mazé giya hoó de, funor molgót baáre zagói hoó de, ei molgót íba baáre zaibó goi. Notun notun juan hále maiyafua íba duk no faileyó, boc tura mora óiye dé óile maiyafua íba kúb beca beci dukkót fori zaibó goi, biyaramor mazé fori zaibó goi. Ei hísabe hás gorí añára nizor górwali, háyate rofika, nizor háyator bicí behétor uggúa dustó nizor górwali. Íbare añára dukkót no félaiyum, biyaramor mazé no félaiyum, nizor górwali loiyóre fisór rastattú zorurot fura no goijjum, yián nazayes ó, yián háram ó, yián goillé Allar laánot óibo, yián goillé Allar rahámottún ar duré zaiyum boi, sáñte sáñte nizor górwali óiye biyaram ói zaibó goi, sáñte sáñte híballa bicí tokolif ó. Ei hísabe hás gorí aziya ze boyan raká giyé, añára beggúnore milis inore fúniyóre e mutabek córi zindigi Allah Taala Rasulor ze mutabek zindigi goittó óiye, éilla gorí gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Córiyot hísabe zindigi hoilla gorí gorá foribó de. Ek lombor mazé háizor obostár mazé zorurot fura no gorá foribó. Dui lombor mazé fuain óiyoré fun bon ebar zorurot fura no gorá foribó. Tin lombor mazé zaiyóre fisór rastáttu zorurot fura no gorá foribó. Sair lombor mazé zaiyóre nauzubillah endilla gale ezzonor córom zagar ezzonor ettú galot no luwa foribó. Iín óilde islami torika, samne aró incállah aibó. Onorár samne mutallek sair fañs din boyan asé. Allah aññí onorá beggúnore ze hotágin hoói, iín ore fúniyóre amol gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar fore hotá óilde, nizor górwali de ze háiz óiye dé óile, Yuhud Nasara ókkolor sefat accíl de, ítara bidiyaindor mazé no táito, bidiyaindor dóijja no háito, bidiyaindor raindá no háito. Kintu Islam dórmor mazé maiyafua uggúa háiz óiye dé óile, maiyafua híbar fúañttún neçit faribó, maiyafua híbar gaat bazit faribó, maiyafua híba eddúr nafak no de, íbar gaat bazi no fare, íbar raindá hái no fare eddúr no. Íbar áte salon fat diyé dé óile, faní fat, bát fat diyé dé óile, salon fat diyé dé óile, íinoré hait faribó. Át fai no de hotá yá, fiyar fat zaiyóre tamam gura gaat mazé morotfuar áto bazit faribó, illa nagi dóra, añçú foijjonto zaga yíanor mazé morotfuaye honókka dá át thík no dibó. Yían nazayes, át fai no de hotá yá, nagi dóra, añçú foijjonto zaga yíanottún zorurot, faida hásil no goríbo. Nagir uore añçúr nise ziyán zaga asé, héçe át di faribó. Endilla summa tumma diya foredde óileyo, summa tumma yó di faribó, dóra foredde óile dóri yó faribó. Kintu ki gorí no faribó, zorurot fura gorí no faribó. Yar fore zaiyóre, ói hoóidde nagir nise zaga yíanor mazé át no diya foribó. Kiyá? Ikká át di dóri rastor mazé ki fura gorá zaibó, zorurot fura gorá zaibó, táki no faribó, yíanolla. Yá ekkán hotá. Yar fore zaiyóre maiyafua uggúa háizottún fak óiyoré, maiyafua íballa zorurot hoóñttu fura gorá zaibó de. Maiyafua uggúa háizottún fak óiye, náki háiz bon ói zai baade héen zorurot fura gorí faribó, náki gusól gorí baade, maiyafua gusól gorí baade zorurot fura gorí faribó de. Yíanor mutallek añára Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir mazhab óilde, maiyafua uggúa háizottún fak óiye dé óile, maiyafua híbattún gusól gorí fela foribó. Gusól gorí baade maiyafua híballa ki fura gorí faribó de, zorurot fura gorí faribó de. Yáto maiyafua híbar háizor muddot hodin, 10 din. Maiyafua uggúar háizor muddot hom mazé 3 din, bec mazé gusólor muddot óilde 10 din. 10 din fura giyé goi dé óile, maiyafua híbar muddot 10 din fura giyé goi, gusól no goré, kintu ek nomazor októ guzori giyé goi. Yar baade gusól no goré dé óile, ek nomazor októ guzori giyé, yar baade gusól no goré dé óile, ek nomazor októ guzori giyé goi maiyafuar oktún, hún bon ói baade. Yar baade maiyafua gusól no goré. Héttor mazé maiyafua híballa gusól gorá sára cóhare zorurot fura gorí faribó. Ar zodi eilla 3 dinor din, 5 dinor din, 7 dinor din bon ói zargói dé óile, maiyafua híbattún gusól gorá foribó, gusól gorí baade maiyafua loiyóre zorurot fura gorá foribó. Hóde yián óilde ki? Mustahabor bútore. Imam Gozali rahmatullah alaih leikké dé, íbar kitab Ihyaul Ulumor mazé hoódde maiyafua uggúa háizottún fak ói baade hoódde zorurot fura no gorón foribó. Ottót ene hoódde gusól gorí baade fura gorón. Hoódde kiyá, maiyafua mazé hún jari óiye, íba októr uore gusól no goré, endilla ze tái findé tái mazé bout hún tun tákibo, inor bañc tañc cúa haré faibó. Bañc no fa fán, kúcbu fa mane kuare hoódde maiyafuaye hún bon ói baade gusól gorí felaibo, gusól gorí baade maiyafuattú bodbú zaibogói, bañc tañc din zaibogói, yar baade maiyafua loiyóre ki goríbo, zorurot fura goríbo. Yián óilde hoódde asan torika, yián óilde behétor torika. Ei hísafe añáráre hás gorí mosala inore zaniyóre, nizor górwari loi zorurot hoóñttu fura gorá foribó de inore zaniyóre mutabek amol gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.